Ida dané para penonton maka miwah para pamiarsa sané wangiang titiang. Pinaka purwakaning atur arsa pangastungkaran titiang. Om Awighnam Astu Namo Sidham. Atur puspanjalin titiang. Pinaka panglantur sembah titiang sareng sami saking paguyuban Drama Gong Lawas. Rasa angayu bagia atur titiang. Duaning ring ras mangkin sida titiang aturin sesolahan marupa sesolahan drama gong. Kéwanten sadurung titiang lanturang sesolahan puniki, lugrayang titiang nunas geng rena sinampura. Duaning janten tuna luih munyut lungsur antuk titiang aturang sesolahan puniki. Pamekas sahananing makakirangipun, ledang arsa para penonton sareng sami ngampurayang. Para penonton sareng sami sané mustikayang titiang. Mungguing carita sané praya katur ring ras mangkin, boya nénten tios, wantah mamurda Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Manik Kilat Bumi. Asapunapi mungguing daging caritanipun. Ledang arsa para penonton sami atur titiang nyaksiang kalih miarsiang malih bos-bos. Dumugi malarapan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi Wasa, sida antuk titiang ledangan pangarsan para penonton sareng sami. Sios ring punika, mageng yukti pangaptin titiang nunas pawarah-warah lan piteket-piteket mantuk ring sang para sujana sané kabaos pradnyan sajeroning drama gong. Lamakana wénten anggén titiang sesuluh nglanturang pamargin titiang kapungkur wekas. Para darsika sinamian, kadi punika wantah murdaning atur titiang. Dumugi sangkan pasuécan Ida Sang Hyang Widhi, maka miwah Ida Betara Betari sami, titiang saking paguyuban Drama Gong Lawas, ping kalih para semeton sareng sami, sida ngamanggihin karahajengan. Dirgahayu, dirgayusa. Om Santi, Santi, Santi. Kéné, Bu. Umur melebihi, apa, semangat juang gitu. Yo. Cang. Hah? Sing. Tujuan idik. Oh. Né rajin gending né. Gending itu rajin. Apa judul gending itu? Agian rajin né. Makanya ada memang Agian gending. Oke, ini gending itu. Gending. Coba, coba. Idup matiné sing dadi tagih. Oh, bener, bener, bener. Akéh jani nyidang angké-angké. Angké ané panyilih, puan pasti matagih, makejang pasti mulih. Sing ikut lacur muah anak sugih. Idup kéngkénané lakar tagih. Ada nak lacur masih ada nak sugih. Galih bagia apa sedih, ngaé jeneng apa pelih, yén dadi tiang ngidih. Ngaé karma ané luwih. Sing dadi sombong-sombong, dadi anak sugih, sebengé sing dadi tolih. Kekang-kekangan marang idupé kuangan, hidup mula perjuangan. Merdeka! Ayo, merdeka. Perjuangan harus merdeka. Dalam perjuangan harus ada jana kerti, kemampuan yang tinggi untuk mengambil sesuatu pertaruhan. Hidup ini jana kerti. Oke. Jana kerti. Jana. Jana panyilih, jalan laksana luwih, sekonéné matagih. Apang lah. Beli, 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 beli. Sekonéné matagih. Ring raris mangkin, galah ring becik injak. Di Balaputra, Sekretariat Drama Punggawa. Pragina lawas, kasarengin ketabuh di ring raris mangkin wénten gladi bersih yang persiapan jagi wénten pentas PKB 2024. Nah, genah ring Ardha Candra, ring panggung Ardha Candra. Nah, ring galah kadi mangkin titiang taler ngatur suksmaning manah. Masyarakat duéné duaning titiang rumasa, napi wastane nika, perhatian, antusias para masyarakat sareng sami luar biasa ring titiang ring Paguyuban Drama Gong Lawas gitu. Duaning sapunika, titiang sareng sami puniki wénten panglingsir-panglingsir Drama Gong Lawas taler pastika sampun siki pakayune semangat sapunika. Sami mautsaha mangda dikalaning tampil ring pentas tanggal 11 punika yukti-yukti maksimal sapunika. Duaning punika ring galah kadi mangkin titiang atur suksmaning manah kaping ajeng mantuk ring Bapak PJ Gubernur Bali, taler Bapak Kadis Kebudayaan Bali sané kusumayang titiang. Titiang atur suksmaning manah, duaning perhatian beliau ring titiang sami ring Paguyuban Drama Gong Lawas. Titiang atur suksmaning manah. Sapunika taler mantuk ring semeton masyarakat Bali sané Berada di tengah kita bersama-sama, memberikan melestarikan budaya khususnya drama gong lawas, dipimpin ring Ibu Ariana, ini punika, titiang melihat peningkatan pementasan-pementasan dari hampir semua kabupaten, wénten mangkin. Dengan adanya pementasan hampir semua kabupaten, kan tentu saja wénten pemain-pemain yang sangat, sangat bagus sekali. Dumugi kayun bergabung sareng drama gong lawas. Kita ingin menggenerasikan, melengkapi pemain yang drama gong wénten sané sampun muda, pemaon masih nari semangat, kan? Masih nari semangat, bidang seru nih, ya. Untuk pengkaderan yang ampun pemahaman, dumugi sané pentas-pentas macam ini, art center kita ampun singakan seksi luar biasa, becik-becik gitu. Dan jaga Menawi sampun lagi. Kadang generasi kan dumugi kayun bergabung sareng drama gong lawas duéné kan. Juga ada ingin melestarikan gitu. Ingin melestarikan drama gong mano ajak, mano ajak, apalagi kita sangat, sangat antusias sekali mungkin, terutama dari Dinas Kebudayaan Provinsi Bali sangat pro karya, gitu. Semua pro karya itu sudah memfasilitasi ya, untuk pentas tanggal 11. Sampun kampuh rabin ring kampuh wau wénten nak istri, oh, Pak Mulyo, oh, para mitra, mai malu, oh, ini atur kampuh di luar. Nah, oke. otak cai brengsek. Yang ora otak cai brengsek, macam-macam. Apa unduk né? Kenyem-kenyem ci. Come on. Oh, come on. Kan dia lantas bungut, tapi dia kan jadi bungut sing apa? Paman Moyo. Ini macam-macam. Tapi orang lu kan mau yang bungut di dia apa? Bapak aja sudah ngurus bungut dia apa? Boleh. Ya, semua. Pramangkin bareng ikhlas, sangkané paman. Oh, duka Ida Yari. Nah, duka pada mau. Kemudian dia ngada ngasih. Macam-macam. Apa-apa lah, macam. Napi ada orang tiang. Paman, kadén paman usan mai tangkil tekén gelah ngaturang sampun niki. Sampun niki? Tiang aturang. Niki. Tiang udah ngatur. Lebih. Yén sing suka, kéngkénang sing liang. Yén amoné kuat liang luwih, bumi wani susah. Kami rasa kéweh ané madan nyamén pada. Luwih bebas swaban Ida Sang Surya mapamargi jagat. Tuawinlah bumi. Masing-masing kami rasa. Sing andi ngranang lah. Sepinan Ida Anak Agung. Ané paragan Sang Nata Ratu. Apa lantas sangkaning waktu Agung ngabut lilih Ida Anak Agung. Duh, yén wani madan wani, pantes melihat sing wani tekén Agung. Sing tau nampi. Gamelan apa? Oh, gamelan baru. Gamelan baru ya, Pak. Artinya kemungkinan di dalam pentas puniki antara penabuh kurang komunikasinya, titiang simpel aja mainnya untuk penampilan lebih gawat lagi ada di Art Center. Kita tidak mau bertele-tele dalam penyajian kita. Simpel saja, yang penting Anda saling mengerti. Nah, malu jero jekul lah. Waduh, kan jadi nih. Niku bagian Pak, Bapak niku. Ini mau takut. Itu liku. Oh, itu liku. Artinya perintah kali liku nih. Engkén maksudné to? Oh, réngkang. Asal kebus-kebus, jadi usan nganggon baju. Liu, liu. Siap, awak berdua, siap. Alat perkosa, cang nomor satu. Ya, dari pengalaman tuh. Rasa kemongan marah titiang. Saking kawan kepatihan titiang puniki nandang. Tan bina adi pasambung jagi titiang. Napi puniki? Alat, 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 titiang. Rasa banget. Inggih, panggihan titiang makusara. Kemudian Cening Luas ngajak dadua, temani petang mai ke pasraman, kemudian